Pam tam ni sy'n gorfod wneud hyn? Sa'n gwybod, ond sa'n hapus am y peth. Na, mae fy waith caled. Heledd! Heledd! Be? Dyma boom bang! Cyfres ffrwydrol lle mae yna ddau dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd dallon lle o gemau gwyddonol gwirion. A ni'n dau yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrygioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau a cemegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri ydw i. A fi yw Zac. Well fi fynd i check o beth oedd hwnna. Reit, pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? O ysgol Dwyn Celyn. Popi. Izzy. Eriana. Harry. Tom. Osha. O, croeso i boom bang, sydd chi'n teimlo? Dwi'n teimlo yn cyffroes. A hefyd dwi'n gwybod bod ni'n mynd i ennill. Chi'n glyfar, chi? Ie. O, da iawn. Wel, chi'n hoffi gwyddoniaeth? Tipyn bach. Ni heb wedi wneud e yn y ysgol. O, chi hyderus bod chi'n mynd i ennill y cystadleuaeth yma? Cystadleuaeth gwyddonol yw e? Ie, wrth gwrs. Oce. Wel, fi'n hoffi hyder chi. Da iawn. Heledd, o, dyn nhw wedi astudio gwyddoniaeth dro fyna? No. Ond ni gyd yn hoffi gwyddoniaeth. Ydych chi? Pam chi'n hoffi gwyddoniaeth? Mae jyst rhywbeth amdano gwyddoniaeth bod chi'n gallu rhoi rhywbeth gyda rhywbeth a creu rhywbeth newydd. Ie, mae'n anhygoel nag yw e. Ond os ydych chi'n neges i'r tîm arall? Mwynhewch y gunj. Mwynhewch y gunj! Wel, mae'r cegad i dechrau'n barod, achos dim ond un tîm sy'n mynd nôl i'r ysgol fel pencampwyr. Pwy ti'n meddwl fydd ar y brig? Drych a draf yna? Beth? Pam? Pwy sy'n mynd yma? Fi'n meddwl taw tîm bang eitha hi! Na, dwi ddim yn gweithio fel yna. Un peth sy'n sicr, gall unrhyw un ennill a cholli heddi. Chi'n mynd i chwarae 5 gêm yn erbyn eich gilydd, rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rownd lle chi'n llwyddo, nag e pwyntiau chi'n ennill, na, ni'n neud pethau bach yn wahanol ar boom bang. Dyma'r tiwbiau sgorio. Fyddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rownd chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf ar ddiwedd y gemau sy'n ennill. Ond, newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. O ie, newyddion drwg iawn wedyn ni. Mae'r holl dîm sy'n colli yn cael splat gyda guns! Ond pwy fydd yn ennill? Tîm boom? Neu tîm bang! Fi'n meddwl bod Rain yn barod am y gêm gyntaf. Bant a ni. Bydd angen cadw'r nerfau yn y gêm gyntaf. Os ddim, gewch chi siop! Aled, dwi ddim yn gêm hawdd fel mai. A'r nod yw i fynd â'r polyn o'r ochr yma draw at yr ochr arall heb gyffwrdd y wifren. Ond, os fyddwch chi yn cyffwrdd y wifren fel hyn, yna byddwn ni'n ychwanegu 5 eiliad at y cloc. Gobeithio bod chi'n dda dan bwysau. Da iawn, Heledd, ond dim pwyntiau i ti. Brwydr gyntaf Llwyn Celyn sy'n nesaf. Offer diogelwch mlaen. Tîm boom sy'n gyntaf, mewn 3, 2, 1, ewch! Dwi'n happy ti gael hwn. Mae'r sgiliau canolbwyntio ma'n wych. Mae'n iawn. Ti'n mor dda. Da iawn. Ofalus, cofio pa withdraw ti bon yna? Ie, geiriau doeth Izzy, bydd yn ofalus.
Da iawn, ti bron o hwnna? Paid o fyna. O, mae'n ffain. Ti bron yna? Ti bron fyna, ti'n neud mor dda. Ie, da iawn. Da iawn, po. Reit, Paid o canolbwyntio nawr. Canolbwyntio. Mae'n iawn. Reit. Diolch i ti! Da iawn. Gwonys. O, fi'n meddwl bydd angen cyfle mi. Gwonys. Da iawn, is i. Y tîm cyfle yma sy'n ennill, cofiwch. O, mae o. Na ni ddim cyfri fe. Gwonys, ti'n bron fyna? O, bron? Kind of. Ti bron hanner ffordd. Na, ti ddim eisiau chwerthin yn chwarae'r gêm yma. Neu gei di sioc! Da iawn. Da iawn, ti'n neud mor dda. Gwonys. Fi'n cael cram. O, na! Ti bron di gorffen. Ti bron a... Da iawn! Gwanelion. Gwanelion. Ras i hwn nawr. Come on. Da iawn. Ddim rithro. Cymryd amser ti? Ie, cymryd amser. Cymryd amser. Na fi. Ie. Mae'n corff ti dal lan. Cymryd amser. Na fi, mae'n wych. Da iawn. Mae fan hyn bod nhw falus iawn. Cymryd amser ti. Bod nhw falus fan hyn. Cofio. Go on, Heledd. Ie, ti fyna. Bang eich tro chi nesa mewn 3, 2, 1. Bod nhw falus ar o'r syth. Da iawn, Cadw'r ongl i fe i lwpo rownd. Peth cyntaf anodd. Cofio'r ongl. Da iawn. Waw, O, mae'n waw. gyflym. Gyd Canolbwyntio. amdano'r ongl, cofio ha. Da iawn. Waw. O na, ni'n ychwanegu 5 eiliad am bob sioc. Sori. Paid o rithro. Waw. Bron na. Mae iawn. Ti bron a chyrraedd. Falus. Mae'n hedfan. O, Da iawn, waw. oedd hwnna'n Da wych. iawn ti. O, un llaw. Dwylo. Mae'r dechneg yma'n anhygoel. Un llaw! Mae'n hedfan! Bod nhw falus. Da iawn, boys. Chi'n mynd mor gyflym. Mae'n iawn. Waw. Come on, Tom. Bron na. Fi'n eitha siŵr bod Tom wedi chwarae'r gêm ar blaen. O, mor agos. Nawr, osiad sydd wrthi. Arafu lawr os chi methu cadw yn steady os. Ie. Paid poeni. Ti'n neud yn dda, allan. Chi gyd gyd? yn neud mor dda. Ongl. Da edrych. Targed yw'r canol. Peidiwch o poeni. Mae'n iawn. Da iawn os. Da iawn. Bron yna. Chi fyna. Da. Da iawn. Yma. Da iawn. Wel, fi'n credu bod e'n eitha amlwg pa dîm enillodd y gêm llawn sioc, e? Un o'r tîmau wneud mewn hanner amser y tîm arall. At bwy, mae jwg hylif gynta'n mynd. Da iawn tîmau am beidio gael gormod o sioc. O, wel yn ennill. Mae tîm... Chi moyn y gyd? Yeah! Woohoo! Mlaen at y road nesaf, fy hoff ran o'r raglen. Beth yw'r her? Past danedd eliffant. Yes! Arbraf gwyddonol cool iawn i greu ffrwydrad ewynog mawr sy'n edrych fel tiwb pastanedd enfawr fydd yn creu lot o lanast. Ond nid Heledd ac Aled fydd yn cystadlu yn y gêm yma. Amser galw'r arbenigwyr. Beth? Be, ni ddim yn gallu chwarae? O, pwy mynd i'r gael mewn i wneud yr arbraf, de? Rwy'n alw'r arbenigwyr? Paidiwch â poeni, da ni yma. O, na, ddim nhw eto.
helo. Hi. Mas o ffordd. Dyma draw nawr, fiafian. Dyma Aled, dyma raglen ola'r gyfres, a ni moyn mynd mas gyda bang, wel, boom bang, nag i ni. Ie, bydd yn edrych yn gret. OK. Ond fi moyn gweld pastanedd yn llenwi'r holl stiwdio, OK? Fi'n siŵr bych chi moyn neud rhyw shot slow-mo really cool nawr neu rhywbeth, efe? Zac a Peri, yr arbenigwyr. Oi, Aled, mas o'r ffordd. Yr heri'r tîmau yw dewis pa fflasg sydd am creu'r ffrwydrad ffowm ucha. Mae siap y beaker yn effeithio ar ba mor uchel bydd y ffowm yn saethu allan. Adwaith cemegol yw hwn, lle mae atomau'r sylweddau yn aildrefnu i greu cyfuniadau newydd. Yn yr achos yma yn troi o hydrogen peroxid i ocsigen a dŵr. Bang! Chi nath ennill y rownd gyntaf, felly pa fflasg i chi am ddewis? Felly, o fi'n meddwl 3, ond achos mae'r pwynt yn mynd lan, ond gyda 4 ni'n gallu cael mwy o mas yn mynd syth i fyny. 4. Chi'n hapus? Dyna ti, Zac? Diolch yn fawr. Tîm boom, chi gwybod pa un chi moyn? Ni'n stuck rhwng rhif 3 a rhif 5. Wel, oedd tîm bang yn stuck rhwng 3 a 4. 3 te. 3? OK. Fi'n mynd i 3. Na i neud e. Diolch. Zac a Peri, chi'n barod? Ydym wir, chi'n barod? A cofiwch nawr, chi sydd yn glanhau unrhyw mes, OK? Ie, alright. Mewn 3, 2, 1. Ie, y beceri hir sy'n ennill. Mae llai o le i'r ffwm ddiang sy'n golygu mwy o bwysedd yn y biger a ffrwydrad uwch. Ni di gweld yr hydrogen peroxid yn troi'n ddŵr ac ocsigen, ac mae'r potassium iodid yn gatalydd. Hynny yw rhywbeth sy'n cyflymu'r adwaith. Lot. Yna, mae'r ocsigen yn mynd yn sownd yn y sebon ac yn creu lot o swigod. A dyna pam i chi'n cael ffrwydrad enfawr, llawn ffwm. Oedd y gêm yna yn anhygoel, ond y cwestiwn mawr yw, pwy nath ennill? Efe tîm boom? Neu tîm bang? Chi'n be? Gewn ni wneud yr rhan yma o'r raglen? Be, chi moyn neud yr arbrofion? A chi moyn neud y sgorio? Mae cheek gan chi, boys. Go on, hewch amdani. Chi sy'n cael yr hwyl I gyd. Ac yn ennill, y rownd yna, mae tîm... Y ddau tîm! Y ddau tîm yn dewis fflasgiau tebyg, felly mae'n amhosib gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Dyna chi, da iawn. Wel, man yma, na chi linko mewn i'r rown nesaf. Dyma round 3. Maen nhw jyst yn gor-actio, yn dyn nhw. Maen nhw jyst yn gor-gyflwyno. Diolch byth bod Zac a Peri wedi mynd. Be ni'n neud nesaf? O, Zac sydd ar y sgrin fawr. Gwylwch y clip yn ofalus achos bydd rhaid I chi ateb cwestiwn ar be chi newydd weld. Ond dim ni sy'n gofyn y cwestiwn na'n neud y ffrwydradau mawr. Na, fel chi newydd weld, mae wedi cael yr arbenigwyr mewn, so nhw'n trysto ni. A mae Zac yn rasio'r tro yma. Gallen ni curo Zac mewn ras. Pan fi wedi gwisgo fel hwn fi'n clywed chi'n gofyn? Wel, fi'n barod am ras, ond nid ras arferol. Dwi dal yn cynhesu achos fi rili ddim yn licio colli. Dyn ni'n gwybod yn barod bod egni siwgr yn llosgi'n gyflym ac yn andros o swnllyd. Ie, mae clustau fi dal yn brifo tro diwetha. Ond beth sydd dyn ni fan hyn yw cymysgedd o potassium clorid a siwgr. Wrth I ni gynnu un pen, bydd gweddill y gair yn llosgi yn union fel ffiws, ond ai'r boom neu'r bang fydd yn ffrwydro'r blwns ar ddiwedd y gair yn gyntaf. Dyfalwch chi a off I newid. Ai boom neu bang fydd yn llosgi yn yr amser cyflyma. Amser I chi ddewis. Am pob o plastig.
Felly beth chi'n meddwl? Hai, boom neu bang fydd yn ffrwydro gyda? Ni ddim quite sure. Bydd fi'n dweud bang a heb bang and bang. Ond ti'n boom i chi? Yeah. Ond bang chi moyn? Yeah. Oce, nhw'n meddwl bang. Ond sôn nhw'n cweith yn siŵr. Na, bang, ydych chi'n fwy siŵr? Yeah. Ydych chi? Pam? Beth ydych chi'n mynd i ddewis? Ni'n mynd i dewis boom. Boom? Pam? Oherwydd mae'n Ni'n llai meddwl o... bod boom yn fel gair fwy fach, so bydd yn cymryd chai amser i nhw fynd holl. A mae'n llai o gaps rhwng popeth. Ych chi'n gwybod beth? Fi'n gobeithio bod chi yn gywir, achos mae ydych chi reswm da iawn. Zac, nôl at y ti! Oh, gred, chi nôl. Nawr, tra bod ein arbenigwyr yn gosod fyny, na i esbonio chydig fwy am yr arbraf. Mae'r tywod yma fel haen amddiffynol gyda thân, i fygu'r fflamiau ac i dorri'r cyfenwad ocsigen i ffwrdd. Mae hefyd yn amsignol gres, sy'n oeri'r fflamau ac yn atal y tân rhag cledeini. Nawr, dyn ni am ddangos faint o egni sy'n cael ei ryddhau o'r siwgr pan dyn ni'n neud llosgi. Fi'n teimlo tensiwn yma'n barod. Pwy sy'n am ennill? Boom neu bang? Ar eich marciau, barod, ewch! Ie, mae'r VAR i fewn, a'r enillydd yw... Boom! Gewch chi fe gyd, achos ydych chi reswm da iawn. Mae tîm bang wedi ffrwydro ar y blaen, ond boom, pidwch becso, gall unrhyw beth newid yn y labordy. Ei, Heledd, mae joc dy fi. Oh. Na, bydd hwn yn gret, fi'n addo. Pam oedd y bloc o ia moyn bod yn wyddonydd? Sa'n gwybod. Achos oedd e'n cool dan bwysau. Sori, Heledd, ond oedd dim byd yn cool am y joc yna. Mae'r larwm yna wastad yn torri ar draws chwerthin y tîm e. Na, oedd neb yn chwerthin fyna. Ti eisiau cyflwyno rownd nesa? Well i ni. Dyma rownd bonus super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. Cwestiynau cyflym sy'n mynd i ffrwydro'ch pen chi. A tîm cyntaf sy'n gweiddi enw'ch tîm sy'n ateb. Chi'n barod? Mae'r air yn teithio 100 milltir yr awr o'r trwyn wrth disian. Gwir neu gelwydd? Boom, boom, bang, boom. Gwir. Cywir! Da iawn, boom. Mae gan grancod danedd yn ei stwmog. Bang. Gwir neu gelwydd? Bang. Bang. Gelwydd. Gwir yw e, anlwcus, bang. Sawl ymenydd sydd gan octopus? Boom. Bang. Boom. Naw. Cywir! Mae 25% o boblogaeth y byd yn llaw chwith. Gwir neu gelwydd? Boom. Oce, boom. Anghywir. Celwydd sy'n iawn! Da iawn! Rhwng 10% a 15% yn llaw chwith gan gynnwys Justin Bieber a Link o gemau Zelda. Mae'r colidyn mawr yn hirach na'r colidyn bach. Gwir neu gelwydd? Boom. Boom. Gelwydd. Cywir! Da iawn, y boom ar dan! Y colidyn bach tua 7 metr, y colidyn mawr 1.5 metr. Y cwestiwn ola. Mae y wynedd y dwylo yn tyfu'n gyflymach nag y wynedd y trad. Gwir neu gelwydd? Bang! Bang! Gwir. Gwir yw'r ateb iawn! Da iawn! A dyma ddiwedd y gêm! Yn ennill, y rownd bonus, mae tîm... Boom! Waw, Heledd, mae popeth yn y fantol ar gyfer y rownd ola. Heledd, oeddet ti'n gwybod bod ti'n gallu creu trydan ar dy feic? Na? Pan ti'n pedlo, mae'r olwyn yn troi rhywbeth o'r enw dynamo. A mae'r dynamo yn newid y symudiad neu egni kinetic i drydan. Felly mae'r trydan yna'n gallu pweru dyfeisiau? Ie, unrhyw beth, fel
radio, ffôn, cloc larwm. Hei, hwnna wedi rhoi syniad am gêm i fi. Okay. Yn y rownd nesa, mae'r tîmau yn gorfod seiclo'n erbyn ei gilydd i bweru ceir rasio cyflym. Right, Tegan. Right. Mae ydych chi 90 eiliad ar y cloc ac ar ôl 30 eiliad, chi'n gorfod swapio chwaraewr. A'r tîm sy'n neud y mwy o lap sy'n ennill. A mae'r enillwyr yn cael 2 jwg. Helmedau mlaen. Mae'r ras ar fi'n dechrau. Ar eich marciau, barod, ewch! Gwon Pop, ti gael hwn? Yes, Poppy! O, no! Maen nhw wedi crasio! Poppy! Gwon Poppy! Dau aros a cadw pedlo! Poppy! Mae'r ynni i gyd yn dod o'r coesau, a phwer y pedlo'n holl bwysig i gynyddu faint o bwer sy'n cael ei gynhyrchu. Mwy o bwer, y cyfle yma eitha ceir. Felly, os ydy'r tîmau mynd yn rhy araf, fydd y car hefyd yn arafu. Mae defnyddio egni corfforol i greu trydar yn golygu bod dim llygredd a does dim niwed i'r ddeall. Mae'n ein helpu i ddysgu sut y gallwn greu pwer heb wastraffu adnoddau naturiol. Ac ar ben hynny, mae'n hwyl ac yn ein cadw ni'n ffit. Waw, seiclo cyflym gan y 2 dîm i bweru'r ceir rasio a chadw nhw i fynd rownd y trap. Ond un car yn neud mwy o laps na'r llall. Ond pwy sy'n cipio jwg hylif ola'r gyfres? O, da iawn. Oedd y 2 dîm wedi rasio mor dda fyna. Oedd y rownd yna yn wili da. Oce, oedd y joc ddim mor dda ni. Fi sy'n gweud y joc yn y raglen yma, oce? Right, mae'r Heledd yn barod i wobrwyo'r tîm sydd wedi ennill y rownd ola. Ai dîm boom? Neu dîm bang. Yr enillwyr. Gyfer rhaglen Olaf y gyfres yw tîm... Wel, boom chi yn amlwg yn hapus iawn. Ond bang, sydd ydych chi'n teimlo draw fyna? Chi sy'n wynebu'r guns! Fi ffili aros, felly diolch i'n arbenigwyr ni Peri a Zac. Diolch i chi. Ac os ydych chi'n moyn mwy o Boom Bang, ewch i wylio ar S4C, BBC iPlayer a YouTube Stwnsh. Ta-da!